Bonjour zot tout, koman i lé ? Ébin oui, nou lé sur Kanal Austral, nou lé sur Piment TV, nou lé dan tout la zone océan Indien, nou lé osi dan lémision L'artiste de la semaine. Parske l'artiste de la semaine, sé la semèn rézèrvé a in artis ou in artis. Ke l'artis i vien La Rényon, ki vien l'océan Indien, peu importe, in, sé in artis kan mèm, in artis de la zone océan Indien, in. É si li vien an déor, mi koné pa, pétèt ke, on ne sait jamais. Mé an tou ka, l'artis ke nou resoi zordi, li vien bien La Rényon, in, li vien dan in landroi i apèl l'Ouest. Ah, mi koné pa si sé l'Ouest ou le Sud ou entre les deux, parske Piton, Saint-Leu, laba, mi koné pa tro. An tou ka, nou na le plézir d'avoir ni avèk nou zordi. Li apèl Isabelle Kenny. Bonjour Isabelle. Bonjour Jean-Claude, ça va ? Vous allez bien ? Oui, oui, bien. Alor, di-moi vréman, Piton, Saint-Leu, sé l'Ouest ou le Sud ? Mé sé l'Ouest. Sé l'Ouest. Voilà, banna i di toultan l'Ouest kan i parl de Piton Saint-Leu. Voilà, voilà. Piton Saint-Leu, sé in landroi ousa, a shak foi, na zoizo i vol la. Anfin, bann gro zoizo, néna. La, i voi in tapayanké osi. Oui, non, bann zoizo, na in bonom i sispann dosou la. Parapant, konmsa i di sa. Ah oui, oui, parapantis, oui, voilà, oui, oui. Bann zoizo, é néna in gran bonom anké osi, dan zardin. Ah, dakor, alor, ok. Isabelle, nou lé kontan d'avoir aou zordi parske ou lé l'artiste de la semaine, toute cette semaine sur Kanal Austral, sur Piment TV, in. I parl de ou tou lé zour. Tou lé zour, i pé pa alim la télé, i voi pa Isabelle Kenny dési. Sa, sé mon semèn, sa. Ah, sa, sé out semèn, sa, lé bien aou, sa. Parske pou èt artiste de la semaine, i fo ariv kékshoz. É la, ou la ariv aou in afèr dèrnièrman, oui, oté. Ah, mi di aou, bin, ma fé mon nouvo clip. Ah, ouais, ouais, ouais. É kisa i pé vann plis La Rényon ke ou, parske le clip i apèl Mon Ti Zil. Mon Ti Zil, eh oui. Alor, eskiz amoin, mé Mon Ti Zil, in, sé Mon Ti Zil parske l'abréviation de mon Jules, oubien Mon Ti Zil, l'abréviation de mon île. Voilà, sé mon île. Mé mi té vé shanjé, mi té vé mèt in ti toush kréol avèk le Z. Avèk le Z. Dabitid, sé le K osi, mé ma di, bon, bin, fo mèt le Z dedan é Mon Ti Zil, voilà. Dakor, alor. I glis myé. Ah, dakor. Nou la u lokazion de voir se clip-la dèrnièrman, la. É sé in clip ke, koi, ou vant lé bienfé de La Rényon, lé bon koté de La Rényon, la boté de nout Rényon. Voilà, oui, parske mi trouv ke défoi, nou oubli sak lé dovan nou, sak nou néna, é lé vré ke néna dé jan i voiyaz, sa va de lot koté pou rogardé, é an fin de kont, nou néna isi. Mé nou oubli. Alor la, mi di, bin, mi parl de sa. Voilà, ou lé in ti pé le Jacqueline Faverolle dé tan modèrn, ou la, alor, parske Jacqueline Faverolle lavé ékri Mon île, in. Oui, oui, lé vré. Sèt shanson ki la fé le tour du monde de l'île de La Réunion, in. Oui. Mé le monde de l'île de l'océan Indien osi, in. Nou parl, bin, parske l'océan Indien, sé nout mond, sa, in. Bin oui, oui. Nou parl nout mond, in. Bien sûr, sé in mond mèm, sa. Voilà, in. Donk, mé kosa la arivé pou ke ou fé in morso sur l'île de La Réunion, konmsa ? Bin, an fèt, dopi lontan, moin, mi lé kèlkin ki èm la natir. Oui. Mi èm la natir é mi koné pa, in zour la ariv amoin linspirasion é mi té vé shant mon île. Parske moin, mi détann amoin, kan mi strésé, mi détann amoin dovan péizaz. Ah bon ? É mi gard la mèr, mi gard zarb, tousa, é mi di, bin, ma fé partaz sa, parske mi koné ke néna dé jan osi i èm fé sa. Alor mi di, bin, mi ékri in morso sur Mon Ti Zil. Dakor. Sé ou mèm la ékri le morso ? Sé moin, voilà. Ouais, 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 in. É tout bann morso avan sa, sé ou mèm ki la ékri tout ? Oui, sé moin mèm ki la ékri. Ouais, ouais, ouais. Konbien de morso konmsa ou néna apépré la, o taktik la ? La, pou linstan, morso ékri é konpozé, néna 12. 12 morso ? 12, voilà. Mé la pankor sorti, in. La pankor sorti. Non, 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 la ke dé la lé ofisièlman sorti, la. Oui, oui, ouais, ouais. É ou la parl amoin d'in futur maxi CD ke lé prèsk an préparasion, prèsk fini de la préparasion. Bin, ouais. É pou sortir bientôt ? Oui, bin, mi préfèr di sèt ané, mé oui, oui, lé an préparasion. Néna le tit Maman, nora le tit Maman dési, le tit Mon Ti Zil. Épi néna dot, voilà, dot nouvoté dési, mé sé pou sèt ané mèm. Dot sirpriz. Voilà. Konmsa i di dan nout métié la, dé sirpriz, néna. Moin, tout le moun, banna lé, i atann, ou voi. Oui, oui. I koné pa tro, i atann. Suiv amoin, in. Alor, in maxi CD sink tit, in. Voilà. É talèr, di amoin konmsa, ou lé vréman an otoprodiksion. Oui. Sétadir ou dépann pa de pèrsone, ou de CD, ou... Voilà, sé moin avèk mon chéri, in, Eric, in, mi oubli pa li parske toultan mi oubli. La kaméra lé laba. É mèrsi, in, mèrsi mon chéri. Ouais. Voilà, parske sé nou, voilà, moin é li, bin, nou finans anou nou mèm. Ouais, ouais. É, bin, nou lé kontan de sa, voilà, nou lé kontan parske lé vré ke lé dir de trouv kèlkin pou produir aou. In prodiktèr pou produir aou, et cetera, voilà. Voilà. É mi navé kèlkin, mé apré mi di, bin, kom la soumèt amoin lidé d'otoprodui, bin, kom ma vi mi lé kapab de fèr sa, mi di, bin, mi tourn amoin vèr lotoprodiksion. Dakor, alor, OK, alor, in. Donk, pou se maxi CD ki la sorti, il a fallu faire un choix parske ou na pa mal de morso, in. Donk, mèt sink morso sur un maxi CD parske, ouais, parske nou na 12 morso, in. Koman ou la fé se shoi-la ? Bin, lé stratézik. Ah bon ? Mé li parl, lé sir, de mon il. Donk, du kou, demoun i èm, sa lé sir. Ouais. Apré, li parl de maman dan le dezièm, sa lé bien parske li toush le kèr dé maman. É troi zot apré, di pa nou lé tit, di pa nou machin, mé an gro. Non, bin, néna inn i parl desi lanbians, in, desi la dans, tousala. In ? Néna inn i parl desi lamour. Oui. Épi néna inn, lé osi inportan, i parl de demoun laò. Dakor, alor. Voilà, sa sra in séga maloya. Séga maloya. Voilà. Parske nou oubli di talèr, mé ou sé vréman séga, zafèr ? Oui, oui. Ah, séga, sa, sé vréman séga. Lé dan mon sans, ala, mi èm séga, moin. É séga pa tro love, plito piké in ti pé, ou ? Bin, mi koné pa. Mi lé in pé mélanz, voilà, in pé lé dé. In pé lé dé. Mi èm in pé lé dé. In pé séga love de tanzantan, in pé séga piké de tanzantan. É ou di amoin, séga maloya ? Oui, in séga maloya, mé pa maloya tradisionèl, in maloya lé dou mèm. Dakor. In pé maloya slow. In pé maloya slow, ouais. Mi koné ke le maloya lavé, mé séga maloya lavé, maloya slow osi, non ? Bin, lé nouvo, mi vien invanté. Ah bon ? Ouais, vien invanté. Lé bon, alor. Voilà. É klip la, parske kan ou lé artis de la semèn, la, ou parl de ou, bien antandi, in, mé ou parl osi dé jan ki antour aou in ti pé, in. É le klip, lété fé par ki ? Bin, le klip la été fé par Dominique Volia, Sunshine 974. Oui. É koukou Dominique. Ouais, la osi li lé, la osi, la osi, ankor si la osi li. Non, non, li vien déménazé, ah bon, bin, la raproshé, la raproshé, dakor. Ouais. É lé aranzé par Denis Fricot. É in koukou osi a Denis Fricot. Voilà, parske li konsèy amoin. Ah ouais, lé gran avèk Denis é tousa, alor. Bin oui, bin ouais. Bin la, ou té gaté, in. Parske Denis, sé lé jan ke, pèrsone ke kan li ékri in morso, alor, zénéralman, sa bann morso i marsh bien, machin, tousa, in. Ah ouais, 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 super. Mé la, sé moin la ékri, li la aranz pou moin. Li la aranzé. Donk, tout la parti mizikal ? Voilà. Ouais. Mé li la kanmèm, kom moin, mon bann tèks, lété an dézord. Ouais. Kouplé la plas refrin, refrin la plas kouplé, é li la mèt dan lord pou moin. Li la mèt dan lord pou ou. Voilà, é li la fé laranzman, É konbien de morso konmsa li la fé pou ou ? La, li la fé kat. Kat morso pou ou, in ? Voilà. Desi le maxi CD, néna kat, sé li la aranzé. Dakor, alor, OK, alor, bin, super, alor, ékout, sak nou fé, nou pèrd pa le tan. Oui. Nou na le morso Mon ti zil, la, nou prépar laba. Nou lans ali tout de suit ? Tout de suit. OK, apré nou revien apré, lé bon ? Lé bon. OK, alé, a tout de suit, alor. Parfoi nou oubli souvan sak nou néna, nou vé voir pli loin ke sak lé déza dan nout min. Mé si zot i oubli ke mi abit si in ti zil, pou moin li lé gran, é dési mon ti zil, i antann tout kozman. La vi dan mon ti zil, sa i fé di bien. Ansanm nou mèt La Rényon anlèr. Nou néna la mèr, dé ti pa tèr la, é dan la montagn, troi ti pa par ba. Pou réshof nout kèr, nou néna solèy. Kan nou la tro sho, nou poz pié dan lo. Nou néna la mèr, dé ti pa tèr la, é dan la montagn, troi ti pa Ében, nou rovoila apré le morso Mon Ti Zil, le klip Mon Ti Zil, in, in klip de Dominique, Dominique Volia, voilà, in, ki tourn ankor toultan, li lé toultan, li lé an aktivité, oui, li bouz in ta, li bouz in ta, li, bin, Dominique, in ti koukou a Dominique, la, sé in bon dalon anou osi, sa, Dominique Volia. Ében, oui, mé donk la mizik, apré, sé Denis Fricot, mé ou itiliz koi, dé mizisien de studio oubien plito dé mizisien ki akonpagn aou de tanzantan konmsa ? Non, lé mizisien, sé li ki la shèrshé, zistoman. Sé li ki la pran lé mizisien, alor. Voilà, sé li ki la trouvé. Dakor, alor. Ok. Li lé déza dan le milié, li koné in ta de mizisien, mé sé li la shoizi. Ouais, ouais. Voilà. Donk, nou oz kroir ou éspéré ke avan la fin 2016, nou nora le maxi CD de Isabelle Kenny. Oui. Voilà, Isabelle Kenny. Dakor, ok, alor, in. É kom ou fé du séga, in, ou fé du séga alor, ou séga in ti pé piké de tanzantan, mé i ariv aou, oubien i arivré aou, de sortir de ce registre-là et puis d'aller un petit peu dans un registre un petit peu plus, je sais pas moi, ben, mi di pa ou non, mé zouk, reggae, ben, mi ékout zouk, mé shanté, mi préfèr shant séga. Séga. Apré, pétèt ke dedan, ou va trouv in ti pasaz, in ti mini zouk ou in trik konmsa. Mé sinon, sé séga. Sé séga, in ? Ah ouais, donk ou lé dan séga. Oui. Ou té bingn dan le séga kan ou té pti ? Oui, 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 oui. Ben, séga, reggae. Reggae osi. In, voilà, la fami, tousa té mizisien, té shant, oubien té yèm la mizik ? Non, papa té yèm la mizik. Voilà, mon papa té yèm la mizik, mé sinon, mizisien, non. Ouais, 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 in. Mon fami lété pa dedan. Ouais. Mé lé fasil konmsa, kan ou shant, ou ékri konmsa, de trouv dé mizisien, de trouv... La, ou tonm si Denis Fricot, bon, ou lé an bone min, in, oui, avèk Denis Fricot, ou lé an bone min. Mé èske lé fasil konmsa de trouv dé mizisien ? Parske dan lé promié morso k'ou lavé, in ? Ben, an fèt, i sifi, konm moin, mi navé déza dé kontak. Apré, i sifi mi demann, mi shèrsh. Fo, voilà, défoi, fo ozé, mèm si défoi ou la pèr, ou krin, ou la pèr in kou d'boi, ou tant kanmèm, é apré, ou va voir si ou trouv. Ben, moin, voilà, ma u sèt shans-la, é voilà, ma kontakt ali, épi té bon, voilà. É kan ou lé pa mizisièn, par égzanp, ou zoué pa d'in instriman, ou lé oblizé de rant in ot morso konmsa, an a cappella, ou mèm konmsa, oui, ben oui, voilà, ou éséy imaziné, imazine le ritm dan out tèt, épi, voilà, ou anvoy ali avèk la boush, voilà. Voilà, ben, an parlan avèk la boush, an a cappella, konmsa, si mi di aou fé in ti morso pou nou, an a cappella, tout de suit, konmsa. Ben oui, mi fé. Morso de Mon Ti Zil, pétèt, voilà, de Mon Ti Zil. In ? Ouais, é koman i komans sa ? Alor, i di : Parfoi nou oubli souvan sak nou néna, nou vé voir pli loin ke sak lé déza dan nout min. Mé si zot i oubli ke... Ah, dakor. Apré, si nou kontinié, mi arèt pi. Ah ouais. Na moun konmsa, nou koné la, ni isi la shanté, pi bien arété. Mé lé gayar, i vé dir ke ou yèm shanté, mèm san mizik, ou ariv a shanté, in. Oui, donk, oui, sé, pi sé le morso osi, in. Voilà. Sé pa le morso de kèlkin d'ot k'ou la intèrprété, sé le morso. Donk, le soir avan dormir, ou lavé sa dan out tèt, le matin o révèy, ou lavé sa dan out tèt. Kan ou té an studio tout la zourné, ou lavé sa dan out tèt. Voilà, mi koné ali par kèr mintnan. Koné ali par kèr, alor. An tou ka, nou, nou koné pa ou bien par kèr, mé an tou ka, zordi, konm ou lé lartis de la semèn, nou la éséy, dan la mezir du posib, de konèt aou in ti pé plis, in. É sa fé plézir anou, an tou ka. Voilà, fé konèt amoin. Mèrsi, mèrsi o kontrèr, parske sé gras a zot, voilà, a fors pas mon klip, parske mi lé in moun kan lé pa koni konmsa, lé pa fasil. Mèm dan radio, ben, sé la télé mèm ki fé konèt anou. Ah ouais, ouais, ouais. Donk, la télé, sé limaz, in, mèrsi, donk. Mésyé Coindin, mèrsi Niela, mèrsi Richard. Pou le sèl pèrsone partou mi koné, i apèl amoin Mésyé Coindin. Jean-Claude lé bon isi. Ékout, néna in kontak, par égzanp, si kèlkin la bezoin, oui, ben, si ou pé kontakt amoin par Facebook, Isabelle Kenny, Kenny, Q-U-E-N-I. Oui. É, ben, par la suit, mi va donn azot mon niméro de téléfone. Dakor, ok. Voilà. Très bien, alor, ok. Donk, na tout sak i fo, in, bon Facebook, épi apré in ti mésaz pou Isabelle, épi apré, in ti prestasion par la, é poukoi pa, in ? Voilà, mi shanti, moin, fo pa la pèr, in ? Dakor, ok. Isabelle, mèrsi bokou. Mé mèrsi azot. Nou artrouv la proshèn foi, alor. La proshèn. Épi ou koné shomin isi mintnan. Oui, mintnan mi koné. Voilà, ok, alor. Ben, nou osi, nou artrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de l'artiste de la semaine. Allez, à bientôt.